Apa? Kera apa yang selalu basah? Ayo kera ngomong. Kera apa? Kan lo yang kera, lo yang ngomong deh. Kera apa yang selalu basah? Ya keramas. Ya, selamat pagi sahabat dahsyat. Salam hangat terdahsyat untuk seluruh keluarga Indonesia. Ya, nanti kita bakal nyanyi lagi, tapi sebelumnya pinjam dulu. Apa kabar Pasya? Tepuk tangan sekali lagi buat Ungu. Waduh, Pasya tambah ganteng ya. Semenjak ditinggal Alicia Simbandono. Sekarang siapa sih pacarnya ya? Ntar Agnes Monica. Aku dapat kabar gosipnya deket sama Ola Ramlan. Ih Pasya jangan digebuk-gebuk dong, cium aja. Tolong ya. Baru main kesini sih. Apa? Hah? Baru main kesini sih. Abis nggak pernah diteleponin sih sama Masa? Olga. Iya. Aku sering nelpon Pasya loh, tapi di reject, dimatiin. Itu bohong ya, itu bohong. Ada yang marah loh nanti. Hah? Ada yang marah loh. Ada yang marah? Iya. Mata Ben. Iya. Pasya pinter, bagus dia. Rapi ganti deh, Rapi ganti Pasya. Oh, tepuk tangan sekali lagi buat Petra. Petra, Iya. kamu udah 2 kali kesini. Iya dong, berkali-kali juga nggak apa-apa di sini, emang kenapa? Sorry, Iya. gua tanya dia bukan lo. Iya sih. Kenapa lo yang jawab? Iya bener juga sih. Ini bukan, ini bukan. Iya, betul. Diam dulu ya. Badan kamu itu tinggi sekali ya, kamu makan apa sih? Makan bayam. Hah? Makan Tuh bayam. kan, jawab lagi. Popeye kali ya. Aduh, Petra. Potong rambut. Iya, potong rambut. Wah, Punya siapa ini? mau hujan kayaknya ya. Hujan. Enggak ya. Oh. Petra kayaknya potong rambut ya. Iya. Potong rambut di mana, sayang? Ada deh. Ah, di tempatku. Ada deh, mau tahu aja. Lu genit banget sih. Ada Bukan si Petra. genit, gue kan seneng gitu kalau bintang tamunya hari ini tuh di Dahsyat tuh ganteng-ganteng, Kemarin juga cakep-cakep. Keren, pada cakep-cakep lu nggak? Tadi Petra emang umurnya lu berapa, Pet? 17. Hati-hati, 17 tahun, hati-hati Petra. 17 tahun, Olga, lu bener-bener mau menodai anak. Dia udah 30. barangan. Oh, barangan. Ingat umur. Bentar. Tadi judul lagunya apa? Cinta takkan kemana-mana. Aku gak kemana-mana. Begitu dong. Ini baru penonton Dahsyat. Ya, Tapi ya Olga, betul Luna. kalau ini statin, kamu tahu ST12 gak? Charlie ST12. Nggak Charlie aja di sana, banyak ada 3 orang. Bener Ya mah juga ingetnya sih. Charlie mulu. Ya abis ini bikinin lagu gue. Kolusi, kolusi. Iya, kenapa ada iya, 3 iya. orang? Kenapa emangnya? Nah, tahu drummernya, bener nggak drummernya ya? Ini kakaknya. Ini kakaknya. Iya. Oh, si Pepeng adiknya. Ya, nah ini si Gepeng. Iya, udah lucu. Iya. How are you nih? I'm fine, Oh, thank fine. you. Iya. Ya ditepukin. Nggak Luna, apa-apa. ini sekarang Damang, alhamdulillah ini damang. Damang. Damang, Damang. Ini bukan orang Sunda, ini juga bukan. Bukan. Tapi Ya, aku ngerti, Damang tuh Apa? baik. Baik. Ya. Tapi Olga, Yap. Ini ada tebak-tebakan Luna dari sahabat Dahsyat. Aduh gila Yap. ya, giliran jayus-jayusan banyak banget yang ngirim ya. Iya, nggak apa-apa. Berarti luar biasa sahabat Dahsyat tuh Kreatif. kreatif dan menyayangi Dahsyat. Ya, thank you sayang, I love you. Nih ada nih tebakannya nih. Ayo ke depan. Kera apa yang selalu basah? Apa? Kera apa yang selalu basah? Ayo kera ngomong. Kera apa? Kan lo yang kera, lo yang ngomong deh. Kera apa yang selalu basah? Ya keramas. Pintar, pintar. Nah, Ini gue. Iya, coba. Jangan ditebak dulu ya. Diam dulu ya. Ada Sapi jawaban. apa yang paling jelek? Sapi Ahmad. Itu di Tuh, tuh. Enak namanya. Namanya siapa? Gak apa-apa. Namanya siapa? Namanya ngirim siapa yang ngirim? Siapa namanya ngirim? Siapa? Ruth. Namanya Ruth. Itu harusnya gak, lu mah begitu gak, ini mah kreatif. Harusnya itu sapi apa yang ganteng, sapi amat, ini pasti diganti nih. Ini diganti nih pasti nih. Ya udah tapi deh. Vivi, jika kau ingin tahu, sini ntar tak kasih tahu. Kenapa dibilang dulu jelek? Kenapa dibilang jelek? Tapi setelah dia nyanyi dulu ya. Setelah dia Ini, nyanyi dulu ya. saatin dulu Gak dia apa-apa, nyanyi. orang bisa ngomong jelek. Yuni Shara bilang lu ganteng. Tepuk tangan dong buat Ungu. Wah, gaya baru nih ya. Ini apa? Tapi nggak apa-apa. Ini keren, keren, keren. Lihat nih. Jadi dia sok-sokan dari sini, gitu. Jadi dia ngerekam juga. Mas, mas, tolong mas, jangan ngerumpi dulu, sini dulu yuk. Kita nggak ngerumpi. Kita nggak ngerumpi. Jangan Oke. panggil mas dong, masih ada ganteng-ganteng mas. Lu panggil AA dong. AA. Oh, panggilnya Pasi atau apa? Lu emang Ariel panggilnya Boril. Iya. Bukan, lu tahu. Boril dipanggilnya Om. Sama siapa? Sama dia Om, Om gitu. Oh, panggilannya Om. Oh, nama panjangnya Om Prengan. Iya. Iya. Kenapa Luna mau nanya apa? Kenapa? Luna, Kenapa mentang-mentang yang datang Pasya Ungu roknya pendek banget. Iya. Oh gila ya. Olga ini nih satu pertanyaan Luna, kalau Iya. lu satu-satunya cewek di sini ya, Iya. kalau lu mau pilih dari personil Ungu, lu pilih yang mana Yang Luna? yang Kalau dari ini dong. Ah, ada Enda, ada Pasya, ada Maki, ada Roman, ada Oci, lu pilih yang Rapi. mana? Ya udah jelas yang ini. Aku pilih Roman aja. Ya. Karena dia kaosnya ungu, kebetulan jam tangan Luna, aku juga ini ungu. habis Isra Mi'raj nih, harus jujur nih. Kenapa? Apa hubungannya? Pilihnya yang mana? Kalau seandainya nih, Iya. seandainya nih. Saya udah punya pilihan saya sendiri. Iya. Olga. Pilihan menuju jalan kebenaran. Tidak Iya. pilihan. Olga. Si Luna cari aman biar gak dimarahin cowoknya. Oh iya, gua bom lo bentar lagi. Jangan, Luna. Hah? Tapi tante-tante yang lain mau dibuka. Hah? Nggak boleh. Nggak boleh. Sebentar, Ungu. sayang maaf ya dianggurin sebentar ya. Oke, sekarang gue pengen nanya. Sekarang gue pengen nanya sama... Tapi coba nih tebak-tebakan ya, pasti Iya. lu pasti bisa nebak. Kalau yang ini gaya siapa? Oh, Itu tahu, Tika Panggabean. Iya. Lucu ya. Ya ini nih. Gini. Tuh kan bisik-bisik udah bahaya nih. Ini, Ini kalau ini. bisik-bisik gue ikutan. Enggak, ini. Ditebak apa nih ya? Gue tahu. Siapa? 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 Enda Ungu. Ayo dong kita ngegosip mulu nih. Kita lihat. Nyanyi aja, suruh Nggak, nyanyi aja. tau nggak, tadi kan gue bilang gini, Luna, tadi kan gue sama lo berdua, kan kita berdua-dua dulu nih. Terus ntar Luna di situ, enggak gue mau masuk, ada ini gak? Gitu. Iya. Malah dong tentunya Olga. Iya, Olga. Iya, Luna. Ini udah ada Domino. Yo, Domino luar biasa pagi hari Domino. ini. Ah, bukan, ada lagunya dulu pernah dinyanyiin sama Apa? Gimana, Pak Haji Rhoma gimana? Irama. Domino masih bernyanyi. Beda, di Domino, kalau yang di sana Domisol. Tapi Domisol. pengen nanya, kenapa namanya Domino? Waktu itu mungkin udah pernah dijelasin ya, tapi mungkin di sini ada yang belum Ada yang belum tahu mungkin di sini Oh, ya. apa Oke. tuh? Kenapa Domino? Diambil dari bahasa Latin. Filosofinya? Ya, Dominus. Artinya yang maha tinggi. Filosofinya kita pengen nanti suatu saat Wah. Siap. band ini bisa Tapi berada di ya, tempat yang tinggi. benar banget. Ini namanya aja Domino ya. Terus itu filosofinya tuh semakin tinggi nantinya. Ini bandnya terbukti nih semakin tinggi nih. Amin. Berarti nama band tuh adalah doa. Ya. Amin. Siap Luna, ini ada surat dari Doa. Buat kalau nanti buat Siap. band juga harusnya bagusnya itu buat siapa? Tuhan ampuni aku. Ini buat kita bertiga ini dari M Irfan. Baca Sama dulu ini. amat bacanya M Irfan. Iya, terus? Jalan Haji Kecuik Leumiuk nomor 19 Desa Lemsempung. Buset nih namanya. Dari Banda Aceh. Siap. Halo, Banda Oke, Aceh. ini dia. Salam dahsyat. Hai semua sobat-sobat dahsyat. Ya, Jadi Apa gue baca kabar deh. nih? Kamu baca. Kayaknya susah loh ya. Sembarangan lu. Gua aja sampai Baca saja kuliah. aku sulit. Ah, Ya udah, hai salam dahsyat semua sahabat-sahabat dahsyat. Apa kabar nih? Baik. Aku Irfan di Banda Aceh. Aku mau kirim-kirim salam dong buat Kak Olga, Kak Raffi, Kak Luna yang kocak abis. Saya selalu nonton dahsyat. Saya ngefans banget loh sama kalian semua. Dan saya pingin ke Jakarta ikutan nonton dahsyat secara live. Dan bisa jumpa dengan kalian semua. Fotonya. Terus namun bagi saya ini jadi kendala ke Jakarta. Karena saya penyandang cacat. Oh, saya tetap berharap untuk bisa berjumpa dengan kakak. Ini nih fotonya. Oh iya. Fotonya. Kita doain ya, mudah-mudahan bisa kesini ya. Mana ini? Di close up? Ah, itu dia. Belakangnya itu kayak patung Singapura. Iya. Iya, exit dia. Olga aja belum pernah ya kesana. Gua aja belum pernah keluar negeri. Tapi kok tahu itu patung Singapura? Ya, maksudnya dari orang-orang. Domino. Iya, ini Kalau tadi pengen kesini banget ya. Betul. Domino pengen apa sih? Nyanyi. Berdua kita bisa masuk di list dahsyat kan? Hei, iya dong. Harus dong. Ini judulnya Cinta Terakhir. Ini single terbaru ya. Yap. Nah Olga, nih kalau misalnya band atau penyanyi terkenal itu mereka sibuk roadshow. Lu mana gak? Gak ada roadshow sama sekali. Gak ada lu show. Iya. Ya, kalau gue kan jelas kemarin padahal sebenarnya gue ditawarin 60 kota tour gitu. Tapi gue bilang, sorry gue lagi ada sinetron. Lu gak ada yang nawarin. Lu ngapain? Lu mah nebengnya Charlie mulu. Tapi kemarin ada. Lagi. Luna, tapi kemarin ada IO yang nawarin, Raffi boleh nggak Olga itu duet sama Sarimin saya, gitu kan? Duet, tur, kota. Tapi ini ya, tadi tau nggak? Aku di BB-in katanya, Olga tolong ada yang nitip kecup buat Pasha. Siapa? Siapa yang nitip kecup? Siapa? Katanya, Luna, itu tolong dong titip salam kiss buat Pasha. Tapi jatah gue jangan diambil sama Olga sama Raffi ya. Loh, gue mana mungkin cium. Enggak, maksudnya dia nitip. Oh, jangan cemburu, nitip tolong. Olga tolong ciumin si Pasha. Siapa namanya? Ada. Siapa namanya? Ada. Jelas. Biar jelas nih. Jangan nanti menimbulkan fitnah, nggak boleh. Oh ya udah. Bagus Luna setuju. Berarti dia face berat, oke. Yang jelas perempuan. Hari ini Luna baik loh. Kalau itu maunya penggemar sahabat dahsyat, gue rela. Tadi ini yang lagi nonton udah ya. Tadi juga di situ ibu-ibu, Olga tolong dong Petra. Oh, lu maunya. Emang ribet. Maunya cium-cium, cium. Lu kayak wali aja yang cari jodoh. Ini posisi pertama ada siapa? Wali.